Hi! Hello! Welcome to Bisaya lesson Mabuhay! Here are some useful Bisaya phrases in various everyday situations. Greetings and introductions. Kumusta? Kumusta? How are you? Kumusta imong adlaw? Kumusta imong adlaw? How's your day? Maayong buntag. Maayong buntag. Good morning. Maayong udto. Maayong udto. Good afternoon. Maayong gabii. Maayong gabii. Good evening. Unsa imong pangalan? Unsa imong pangalan? What's your name? Ako si I am. Pila imong edad? Pila imong edad? How old are you? Questions and common requests. Pila. Pila. How much? Tagpila ni. Tagpila ni. How much is this? Palihog. Palihog. Please. Asa. Asa. Where? Unsa. Unsa. What? Kanusa. Kanusa. When? Ngano? Ngano? Why? Unsaon. Unsaon. How? Asa ang CR? Asa ang CR? Where's the bathroom? Naabay restaurant dire? Naabay restaurant dire? Is there a restaurant here? Unsa man ni? Unsa man ni? What's this? Polite responses. Salamat. Salamat. Thank you. Way sapayan. Way sapayan. You're welcome. Pasensya na. Pasensya na. Sorry. Nasabtan. Nasabtan. Understood. Wala ko kasabot. Wala ko kasabot. I don't understand. Gusto ko ani. Gusto ko ani. I like this. Dili ko gusto ani. Dili ko gusto ani. I don't like this. Oo. Oo. Yes. Dili. Dili. Or ayaw. Ayaw. No. Siguro. Siguro. Puede. Puede. Maybe. Hulat. Hulat. Or huwat. Huwat. Wait. Numbers. Usa. Usa. 1. Duha. Duha. 2. Tulo. Tulo. 3. Upat. Upat. 4. Lima. Lima. 5. Unom. Unom. 6. Pito. Pito. 7. Walo. Walo. 8. Siyam. Siyam. Or noybi. Noybi. 9. Pulo.
10 or napulo, 10. Basic pronouns. Ako, ako. I or me. Ikaw, ikaw. You, singular. Kamo, kamo. You, plural. Siya, siya. He or she. Kami, kami. We. Sila, sila. They. Hi, ate ug kuya. Kung aduna kay nakatunan karon, labing maayo. Aron usab makakaton imong mga higala, pwede nimo ipaambit kini sa ilaha, ug pwede sab ka mo komento sa moong video. Daghang salamat. Padayon sa pagtuon. Kayo mo yan.